Diya hotá, zibá Abu Ammar asé Jununi, híbar gór loi mor gór loiyóre ekkánot. Hoddúr hoilé Borma sóilloi añár bái uçá Abu Jamil loiyóre añár borgór accíl de, borgór loiyóre eriya. Héddura. Dóro foira mura loiyóre mani Borma sóille héddura. Fañssán gór baade mor yián. 113 lombor tar yián, na, 113 lombor añár yián, tar yián óiye de 117 lombor. Buijjó niya? Añár yián 113 lombor, tar yián 117 lombor. Héddur eriya. Toi 10 mitire, 10 mitir, 10 mitir felat ino. Toi tar yiáno sair tala, mor yiáno sair tala. Toi Abu Ammar cóñço hálot dóri fonná foijjé, cóñço hálot dóri yián mazé táikke, fañr foijjé loiyóre, sóille fañr for dhoóñr gór loiyóre, te loiyóre dusti dar. Te yó háfez Kuran, añár fua yó háfez Kuran, Allar kosóm háiye. Añár fua yó héramottú thaithel loiyé, salthikot loiyé. Abu Ammar ó héramottún thaithel loiyé, salthikot loiyé. Toi hé motabe ar fua Abu Ammar, fua íba ekta háfez Kuran, Kuran Arabiyot 12 kelas foijjé, añár fua yó mani 12 kelas foijjé. Buijjó né bazi? Toi ibáre mani ki nang hoó Abu Ammare Riyas, Saudi Arabor rajdháni Riyas. Toi baccár boinor, cúddor boinor ekkán dhoóñr mosóit. Yián mai mosóit. Goittó híba imam accíl. Kiyólla híba salthikete faiyé dé. Híbar beton hodún accíl de? Riyal tiañ 7000 tiañ beton faitó. Óhoillar baade hítar tinnán sairgán gór, añárattú ekkán gór. Tinnán sairgán bilding. Héndilla cót cót felat ókkol kinní. Kiyólla foicá Romzanor mazé baccár, eriyar baccár gucthí taré bicí ere nuwaz foitto, ítare bicí boccí dito. Ek Romzanor mazé mor kiyalor mazé miliyon faito, walla mor kiyalor mazé. No buzíla? Te héndilla uggwá fua zettór mazé Aikkafor mazé ze bosór 12 mazé Moge militariye Rohingyare furai di félaiye, mari félaiye, refugee camp banai félaiye. Hé bosór añárar yián mazé ekkán mosóit asé, yiánor mazé te hodún elan goijjé. Te endilla añárar baf dada dada ekkán dec. Añára ere Saudi Arabor mazé táki. Añára zodi engori bordac gorí tákile, añára ei no hoi. Toi hé dun no hoi no bazi, hotá bicí ói zaiboi, tar istori buzáile. Te almuhim, te ere te zetukkún felat melat accíl, ín besi tesi gorí mani kurulfuti goijjé. Kurulfutir uore óibo, mui hé dun tattún mui fusár no goróm, lekin more babotte maito. Ehóno mani, ehóno mor loi, mui zodi miss call dile, mor loi zugazug gore. Toi more dhoó baf dhaki diti. Toi kiyólla mui tar baf loiyóre mui fuaijja accílum. Toi beci zosti zari accíl, ek ódor mazé, ek somazor mazé, ek bátor mazé, tarár mazé tar bafe ekkán ekkán goillé more agottú dawot dito, mor góror mazé kessú goillé tar bafore agottú dawot dito, héndilla ek górot dóri accílam. Kúb manúic de fuar bútore, lekin dindar, Allar hóuf asé de fua. Kiyólla Allar din beggún tar bútore asé. Te yián loi mui ekkán acá gorór modde ki hoilé, óiba e tar tinnó fua bazi duwa bou. Eçé góror mazé iye, tinnó fuar muk no saiyóre, duwa bouwor muk no saiyóre, sair ekkán bilding, 100, 150 flat, tar bank furaiya foicá, iín beggún háli gorí, beggún hízorot gorí, te héçe zoñlot goilló diya. Te yián loiyóre mui báfon de ki, tuáñr hotá beci asé, tarfore mui cóñço ma hoi zom deri gorí. Te yián, mui yián ziyán báfon modde, Allah Rabbil Izzoti tar Arkanor ma kobul goijjé de yián báfon, mui dohomor. Yián mor bútoror hotá homot duwa. Mui tarár hotá homot dór no. Kiyólla mor átor fua. Tar edún doulot. Eçé Mokka Corifor mazé e mar fua uggúa nai de Saudi bade, hítare 100 doulot banai faijjé de, eçé honi nai, foicá ola boni faijjé de nai. Tar 100. 100, age 100 húnta banai no fare foicá ola. No bone. Edún foicá te, Saudi to aró Saudi. Foicá olar malik. Buijjó né? Allaye tare héddur gorí, híinore hízorot gorí, aziya nizor woton Bormar mazé goillé de, hítare Allah, Allaye kobul goijjé, Allaye hókum goijjé de giyé de, noóile no zaito. Ó bazi, hítare ek ek doulot ókkol, hítare ek ek foicá ókkol, hítare e fujiyain ókkol dekí de mui. Gotá hailla asóror baade tar uggúa ziba morotfua asé, cóñçor beçir boitta, fua more dada dada gorí dhakar. Mui hoón de, ki re bái, hi, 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 zaiyóre mui toratori ore, mui mikká zaiyóre gilum. Dada ki háiba de, ki no háiba, ki háiba de, aiyó sar duanot zai. Hoto mani ki no nasta gorí di. Añí hoiyi, "Ó bái, none, hoi amar tiañ mani ki no, mui 100 tiañ diyum tare." Toi, Mohammad nolor, hoto dada, añáttu ma, añáttu beggún tiañ, are, tuáñttu tiañ na, añáttu na 6,000 zaibo, ma hodún na tiañ. Hé, oi tiañ dahár, na tiañ. Buijjó né, aziya? Te aziya, íte Allar iye tare hedayet diye, Allah iye tare foóñsai diye. Noóile Arkanor mazé ziba ARSO party accíl, ektor mazé sairgúa gáñthi accíl Arkanor mazé. Uggúa mesal tuáñra dahó modde. Buijjó né? E Arkanor mazé 1 lakor uore gáñthi ói giyé. Héçe bútore uçe Mongdu doini, giya buli dau doini, hás giya mazé ai giya mani ki nam hoó, giya Moidongor mazé mani ki nam hoó, giya Fumalir mazé, folanar mazé, dosonar mazé, beggúla gure de héçe lorai óiye de, hé, Gudam farar mazé lorai óiye de, aziya hé, tarar hé dur, aziya Allah taala tarare power dibo. Mane, Insongor farar mazé, mani ki na, bidu more dil de mui no rakom, kari felom. Te saite de wa hodún more, ekku tamma hokkán de. Te oi, hode mani ki na, hotobazi mani ki na hoó, añí e halotot, añí endilla, e durot así, tuáñra murubbi ókkol duwa endilla, te hoiyóre bidu di fela gura gura, bari bari guriyóre. Te ó baade hétolla, mani ki na hoó, tar gale Rohingyalla buliyóre, uggúa Allaye firista diye fela iman lager, dua goijjó, fuwalla, beci dindar fua, beci nekkar fua, beci elomdar fua, Añára Rohingyar bútore hítare dur, mani ki na, elomdar, hítare dur doulot ola Mokka Corif mazé, Saudi Arob mazé no aiccé. Te héndilla fúaniya, te ítalla tuáñra dua goijjó, añára dua goríba, hakikotor mazé bálare bála hoó foribó. Hono more kena uddá no. Te óiye de, tar baf óiye de Monglor doinor. Barar mani mui óiye de Monglor uttoror. Te ekkanor mazé eçé diran hísabe mani ek somajor mazé, ek bator mazé ze así, accílam, baf óite, bái fuain ín óite. Te híane ebbar nizor feçor fuain dóri. Te e dóri baade, te ín,